I don't like you, why you always trying to follow me? I'm your king, I'm your love, I'm your diamond piece. Take this emotion that just found its way inside of me. Since a kid, I've been searching for the truth in me. I'm a bumblebee, I'm a bumblebee. Follow my path to safety, all that you've done to me. Said I'm a bumblebee, I'm a bumblebee. Follow my path to safety, all that you've done to me. Circle Kohv ja Kaheraud nüüd hoidavad. Hey, what up, yo? Täna jälle teel garaaži poole. Ja kuna no talv on läbi ja ega see bemmirond mul eriti nagu kuiva asfalti peal driftimiseks ei sobi. Midagi me muidu proovime täna. Mul on kaks autot, üks on 1,6 liitrine, teine on 1,4 liitrine, 1,4 liitris on rohkem kilovatte muidugi, aga ja need on nii erinevad autod, siis mõtlesin, et korraldaks väikse drag race'i, et vaatame kumb neist kiirem on. Sai ja ketchupit ja majoneesi. Ega. Ja lähemegi, siis võtame Bemmi ja lähme Lätimaale kiirendama, et vaatame kumb neist kiirem on. Loodan, et saab pulli ja vaatame siis kumb rond kiirem on. Nii kaua ma joon oma kohvi ära enne kui kohale jõuan. Davai! Kid, I've been searching for the truth in me. I'm a bumblebee, I'm a bumblebee. Follow my path to safety, all that you've done to me. Said I'm a bumblebee, I'm a bumblebee. Follow my path to safety, all that you've done to me. All that you've done. That bitch says she want cocaine. I don't got you and I'm feeling so ashamed. I could take you to this place I call the cave in. Don't you worry, I'ma get you feeling safe in. Bitch, we run this, can't you tell by. Okei. Okay. Jõudsime Bemmini. Tuleb see risu käima panna. Ja siis sõidame Lätti sellega ja vaatame, kas on kiirem kui mu kolt või mitte. Ma arvan, et ei ole. Take my life, don't chase me. I don't like you, why you always trying to follow me? I'm your king, I'm your love, I'm your diamond piece. Take this emotion that just found its way inside of me. Since a kid, I've been searching for the truth in me. Ma lähen kauge, ma legaks üks, teeb nii õudsalt tal. Päris õudne. No,
jõudsime siia Lätimaale kohale. Bemm on siin keset platsi. Golf on ka valmis. Ja teeme enne veits pulli ja siis vaatame, kumlist kiirem on. Tai. Me vaatame, mida see pill asfalti peal teha jõuab. Midagi läks väga putsi. Mine mull! Saad aru, mis toimub? Mis mahlad sul jälle välja saab? Mis sa arvad, mis mahlad see on? Ta vittu sa tegid. Õli või? Oh, vist mitte. Oota. See on õli. See on õli. Tule, ma kuulsin, mis ajad see tegi. See tegi siis GoPro menskonna. See nägi, näe. What the fuck? Juhu. Oh, kõrdi, seal on lampe. Nii lähe energia. Igades ta hakkas väga imeliku häält tegema. Oli kool teha käi. No see mootor on kottis. See mootor on kottis. Rohkem tõmbeid vist ei tee. Ma mõtlesin, et teeks parim kolmest, aga... No nii! Mis sa välja lõid? Oi, blääd, mis õli loik siin all on! Kõrge on igalt poolt märg. No see on märg nagunii hea, aga nagu... Tilgub täpselt nagu karteri põhja alt, aga... No igatahes räägi kolin hakkas. Ma ei tea, laseme lõpuni ära või? Laseme või? Ma arvan, et see on tul sinna jõudu laialine. Ma ei tea. Ma sõitsin üle. No ma selle käis mu ratastalt läbi, jah? See tõmme. Ratastalt läbi. No mitte ratastalt või nagu vahest. Igatahes mootor on kottis. Thank you.
rohkem vist ei järka ellu. Hea täis, jõudsime garaasi juurde tagasi, tundub, et Pemmiga on nüüd sest kõik, mootor on kottis, enam väga käima ei taha minna ja ma ei tea, nii ongi. Ma arvan, et see Pemm läheb siis varuosadeks või vanarauda ära, et juba tullakse roolile järgi ja siuke selle roima elu elina. Iga tahes, see oli väike drag race video, loodan, et teil meeldis. Kui meeldis, jätke like, kirjuta kommentaaridesse, mis meeldis, mida võiks veel teha, kas ma peaks uue Pemmi ostma või kas ma peaks selle põlema panema või midagi ikka. Aga jah, nagu ikka, like, share, subscribe ja näeme fucking järgmine kord.